Ponle en velocidad. Dale. Dale. Ya. Arrancala. Arrancala. Bueno, señores, un caso más aquí con esta mamalona Chevy Silverado. El cliente me dice, mira Toño, mi carro, y miren cómo logró llegar este carro, no le tocó pagar a este muchacho a pagarla. Me dice, me le acaban de poner el tensor y me lo partió. ¿Qué estará pasando aquí, señores? ¿Será que pusieron una faja que no era del vehículo? ¿Será que la pieza está defectuosa? ¿Por qué tú traes una guía? Vamos a investigar qué es lo que está pasando aquí, señores. 240-354-8897, primera parte.